Bismillahirrahmanirrahim. Yaltağa er seferinde ketkende Cengiz Dağcını añmağanım iç bir vaqıt olmay. Ve bugün böyle bir acayip güzel bir taqımnen bizler onıñ doğğan, yaşağan köyüne keldik. Qızıltaş kerçekten de onıñ romanlarda yazğanı kibi mühteşem bir yer. Gelin Qayanıñ tepesine çıqtıq, mühteşem Gurzuf, Ayudağ manzaralarını kördik, pek ilhamlandıq, tüşündik, Cengiz Dağcını hatırladıq, laf ettik, neler yapıldı, neler yapılmalı, kitaplar bastırılmalı, qabrini ziyaret ettik, onı duvalarımızda añdıq. Sıratellezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin, amin. Yaşağan evine keldik. Ebet, ev pek acınıqlı bir alda. Ümüt eteyik, böyle bir fırsatlar tapılsın, imkânlar tapılsın, bu evni belkim elimizge keçirip, onı satın alıp, Cengiz Dağcınıñ hatırasına lâyıq bir mekân bu yerde yapayıq. O, diqqatqa lâyıq bir şahıs, dünyada belli bir şahıs. Dünya onı bilse, bizler mutlaq, qırımtatarlar olaraq, onı tanımaq kerekmiz. Bu da bizim boynumıznıñ borcu, dep sayam.